Иу ахӕмы сфӕнд кодтой Царциаты хистӕртӕ сӕ фӕстӕ ӕмбисӕндтӕ ныууадзын. Суа зӕгъы, нӕ фӕстагӕттӕ нӕ ном хъусӕнт, фӕлӕ чи стӕм, уый мауал зонӕнт. Едыссӕ зӕгъы, нӕ мыггаг диссагӕн хӕссинаг уӕд, фӕлӕ чи стӕм, уый зонӕг мауал уӕд. Цымӕ чи уыдысты уӕдӕ нӕ фыдӕлты фыдӕлтӕ? Чи уыдысты уыцы мбисонды рагон адӕм, кӕмӕн бантыст миназты сӕрты уынын дард фидӕны дугтӕ? Чи зыдта рагацау, замантӕ ӕвзӕрырдӕм кӕй ивдзысты, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ батыхст йӕ байзӕддӕгтыл ӕмӕ сын ныстуанӕн, зонды хосӕн ныууагъта сӕ бирӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ уӕрӕх дунембарынад символты хуызы. Чи бафӕдзӕхста фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ фидарӕй хъахъхъӕнын сӕ ӕвӕджиауы арф мидисджын царды гъдӕуттӕ ӕмӕ уагӕвӕрдтӕ. Чи байтыдта дунейы алы кӕрӕтты сӕ зондмӕ къухӕй конд алӕмӕттаг цыртдзӕвӕнтӕ, аивады ӕмбисонды хӕзнадонтӕ. Чи уыдысты уыцы рагон, Хуыцаумӕ хӕстӕг адӕм? Ӕнусты дӕргъы ууыл хъуыды кӕнынц ахуыргӕндтӕ дунейы алы кӕрӕтты. Фӕлӕ сын уӕддӕр нӕма бантыст бӕлвырд базонын, кӕм ӕмӕ куыдӕй фӕзындысты а зӕххыл ӕмбисонды зонындзинӕдтӕй хайджын фыццаг цивилизацитӕ. Ахуыргӕндтӕ сын радтой алыхуызон нӕмттӕ: атланттӕ, лемурийӕгтӕ, гиперборейӕгтӕ, мысырӕгтӕ, мандартӕ. Рагондӕр зӕххытыл та нымад цӕуынц Цӕгатаг Арктидӕйы зӕххытӕ, сакъадах Кольский, Сомихаг уӕлхох ӕмӕ Африкӕ. Фӕлӕ махмӕ, ирон адӕммӕ, Хуыцауы фӕндӕй баззад ӕртӕ мифологон эпосы: Нарты кадджытӕ, Даредзанты кадджытӕ ӕмӕ Царциаты таурӕгътӕ. Чи сӕ сфӕлдыста, уыцы рагон адӕм уыдысты уӕларвон цӕрджыты ӕмбар, дунесконды зонындзинӕдтӕй хайджын, уымӕ гӕсгӕ сӕ кадджыты дӕлгоммӕ ныхасы фӕрцы дзурынц ӕмбисонды хабӕрттӕ. Зӕххы къорийы равзӕрд, фыццаг лӕджы ӕмӕ адӕмты фӕзынд, стъалыты, хур ӕмӕ мӕйы ахастдзинӕдты тыххӕй, адӕймаджы кад ӕмӕ уагыл, фарн ӕмӕ намысыл. Бирӕ дугтӕ ӕмӕ заманты сӕрты ӕрхӕццӕ сты нӕ рагондӕр фыдӕлты царды хабӕрттӕ фыдӕй-фыртмӕ дӕтгӕйӕ, уыцы алӕмӕттаг дзыхӕй дзургӕ сфӕлдыстады фӕрцы. Ирон адӕм ӕртӕ эпосӕй хъуыстгонддӕр сты Нарты кадджытӕ. Даредзанты кадджытӕ зындгонд сты фылдӕр зӕххон адӕмӕн ӕрвон арт ӕрхӕссӕг Амыраны номимӕ бастӕй. Царциаты таурӕгътӕ та схонӕн ис Нарты кадджыты райдианыл, уымӕн ӕмӕ Царциаты уыдысты ӕппӕты рагондӕр. Афтӕмӕй та ӕртӕ эпосы дӕр сты иу адӕмы удварнхӕссӕг. Ирыстоны хӕхты цӕгатӕй хуссармӕ ӕппӕт кӕмтты дӕр разындзӕн Царциатимӕ баст бынӕттӕ. Уыдон хсӕн зындгонддӕр сты Едыс, Сба, Брытъат, Стырфӕз, Ерман, Цми, Саниба, Хъӕни, Хилак, Зынцъар, Ӕрхон, Гӕлиат, Лезгор, Къуымбылтӕ, Ход, Хъуд, Ухат, Тырсыгом ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Ӕргомдӕр та сӕ ном хӕссы Едысы хъӕуы фарсмӕ Царциаты калак кӕй хонынц абон дӕр, уыцы рагон цӕрӕнбынат. Царциаты калакмӕ хӕстӕг бӕрзонд уӕлвӕзы сӕртӕ ис къӕдзӕхдуртӕй амад рагон егъау фидар, зылды мӕсыг. Бынӕттон цӕрджытӕ йӕ рыхъуыстой куыд хонгӕ дурӕй амад фидар. Таурӕгътӕм гӕсгӕ Едысгом уыди Царциаты цӕрӕнбынат. Йӕ ном дӕр равзӕрд Царциатӕн сӕхи фӕдзӕхстмӕ гӕсгӕ, сӕ хистӕртӕй иу Едысойы номӕй. Царциатӕ сӕ таурӕгъты ныууагътой фӕстагӕттӕн фӕндиагӕн ахӕм ӕмбисонд: Царциаты ном уӕд ӕнӕмӕлгӕ, фӕлӕ чи стӕм, уый та ӕнӕзонгӕ. Сӕ уыцы фӕнд сӕххӕст ис. Царциатӕн сӕ ном мин азты дӕргъы цӕры, фӕлӕ чи уыдысты, уый абоны онг бӕлвырд ничи зоны. Уыимӕ цалынмӕ ирон адӕм хӕхбӕсты цардысты, уӕдмӕ-иу зӕгъӕм уалдзӕджы Ӕрхоны ӕмӕ Туалгомы цӕрджытӕ Царциатӕн хӕлар кодтой дыгай чъиритӕ. Дыгургомы, Къуымбылты цӕрджытӕ-иу хос кӕрдыны размӕ дыууӕ кӕрдзынимӕ бацыдысты Царцатӕ, зӕгъгӕ, цы зӕххытӕ ис Багъайты рагон кувӕндоны бакомкоммӕ, уырдӕм. ӕмӕ-иу рагон фыдӕлтӕн рухсаг загътой, хатыр-иу сӕ ракуырдтой, сӕ зӕххыл кӕй кусдзысты, уый тыххӕй. Уыцы рагон адӕм Царциатӕ чи уыдысты ӕмӕ 5-6 мин азы размӕ ардӕм кӕцӕй ӕрбафтыдысты сӕ бӕрзонд культурӕимӕ, уымӕн дзуапп агуры ныр дӕсазӕй фылдӕр не мзӕххон Биазырты Аслӕнбег. Нӕ фыдӕлты рагон историйы фӕндӕгтӕ раргом кӕнынӕн йӕ цард снывонд кодта Аслӕнбегӕн йӕ фыд Алыксандр дӕр. Куыстой йыл Цабайты Уасо ӕмӕ Беджызаты Дудар дӕр. Сӕ руаджы ӕмӕ Царциаты таурӕгътӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ цы мин кадӕггӕнджытӕ фӕдзырдтой, уыдоны фӕрцы абон нын райдыдтой сабыргай ӕргом кӕнын нӕ адӕмы историйы ӕмбӕхст сыфтӕ. Ӕцӕгӕн ирон адӕм ӕз куыд ӕмбарын, афтӕмӕй 90 процентӕй фылдӕр Царциатӕ чи сты, уый зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Царциатӕ сӕ ном рахастой эпосы хъайтар Царци чи хуыйны, уымӕй. Цы нысан кӕны? Цар, уый у аудоны, ӕвцы адӕмы ӕвзагыл, нысан кӕны арв уыдоны ӕвзагыл. Ци, уый та у энерги. Ома арвон энерги. Царциаты диссӕгтӕ, уый бирӕтӕн зындгонд у. Уый у баст цыдӕр ӕнахуыр хъуыддагимӕ. Ӕмӕ уыцы ӕнахуыр хъуыддаг та баст у технологитимӕ. Сӕ дзуары лӕгтӕ чи сты, уыдон бынтон хуымӕтӕг лӕгтӕ нӕ уыдысты. Хъуыддаг дӕр уый мидӕг ис. Уыдонмӕ уыди тынг бирӕ зонындзинӕдтӕ. Космосы электромагнитон фӕзӕй комкоммӕ. Уый сӕ бон уыди ахӕм лӕгтӕ уыдысты ӕмӕ уыдонӕн сӕ бон уыди комкоммӕ уырдыгӕй зонындзинӕдтӕ исын. 1994 азы немыцаг археолог Клаус Шмидт скодта номхӕссӕн ссард. Уӕд Турчы Анатолийы уӕлвӕзы Раздӕр Сомихы уӕлвӕз чи хуынд, уым разынд зӕххы къорийы ӕппӕты рагондӕр кувӕндон храм Гёбекли-Тепе, туркаг ӕвзагӕй тӕлмацгӕнгӕ хытъынджын уӕлвӕз. Уый фӕрцы ныр ӕнӕхъӕн дунейы историмӕ ис ног цӕстӕй бакӕсын. Ахуыргӕндтӕ куыд сбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй уыцы мегалитон арӕзтадыл цӕуы 12 мин азӕй фылдӕр. 2-5 мин азы дӕргъы дзы пайда кодта тынг бӕрзонд культурӕ кӕмӕ уыдис, ахӕм цивилизаци. Уӕлхохы фӕзуаты дыппӕтӕй у 300 метры. Ӕркъахын дзы бантыст ӕртӕ иугъуызон бӕстыхайы. Археологты хъуыдымӕ гӕсгӕ ма зӕххы бын ис ноджыдӕр 16 ахӕм бӕстыхайы. Къахт чи рцыд, уыцы бӕстыхӕйттӕй алкӕцыйы дӕр разынд ӕртӕ метры бӕрзӕндӕн дурӕй конд цӕджындзтӕ. Цӕджындзтыл ис алыхуызон цӕрӕгойты хуызтӕ, уыдонимӕ ацы зӕххыл чи никуы цардис, ахӕмтӕ дӕр, ӕмӕ ӕндӕр символикон нывтӕ. Ахуыргӕндтӕ сбӕлвырд кодтой, уыцы нывты ӕвӕрд кӕй у ӕмхуызон стъалы гуппарты ӕвӕрдимӕ, уӕды арвы тыгъдады картӕмӕ гӕсгӕ. Ацы объект арӕзт ӕрцыди Сириусы номыл. Ома уыди ахӕм стъалы, куыд Сириус, кӕцы 13 мин азы размӕ срӕмыгъта. Сириус уый иу стъалы нӕ уыди, уыдон уыдысты ӕртӕ. Ӕмӕ дзы иу срӕмыгъта, кӕцы хонынц Сириус Б. Ӕмӕ хаусы улӕн куы рацыди, уӕд бахъыгдардта нӕ хуры системӕйы хонынц ӕй астероидон рон ӕмӕ уырдыгӕй астероидтӕ, метеориттӕ згъӕлын райдыдтой зӕххырдӕм. Ӕмӕ дзы тынг бирӕтӕ ӕрхауди зӕххыл, кӕцы ӕркодтой тынг дынджыр фыдбылызтӕм. Зӕгъӕм, Цӕгат Америкӕ цы стыреттӕ дзы царди цӕрӕгойтӕ, уыдонӕй ницуал баззади, кӕм мамонт, мастодонт, ма афтӕ дарддӕр. Уыди дзы археологион культурӕ Кловис, уый дӕр фӕздӕр и. Ноджы ма дзы Скандинави дӕр ӕрхауди, Турцийы территорийыл та дзы ноджы иу ӕрхауди уыдонӕй уыцы астероидтӕй. Ӕмӕ йӕ бӕсты уым сӕвзӕрди цад, кӕцы хуыйны Асад. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн бынӕттон цӕрджытӕ чи сты, хъуыддаг та уый мидӕг ис. Картӕмӕ куы ркӕсӕм, уӕд уый амоны Ефраты гуырӕнтӕ кӕм сты, ауырдӕм. Мӕ уым цы адӕм царди, уыдон тасы базыдысты, уыдон федтой цӕмӕ кӕны уыцы ӕрдзӕйон ӕвирхъау хъуыддаг. Ӕмӕ загътой, ӕцӕгӕн цыдӕр тых и, кӕцы цӕуы космосӕй, кӕцыйӕн кувын дӕр хъӕуы, кӕцыйӕ хи хъахъхъӕнын дӕр хъӕуы, ӕмӕ ӕвисӕр кодта ӕвцы арӕзтадмӕ. Уыдон сты ӕртӕккӕ афтӕ загътаиккой противоракетная оборона. Эр уый та астероидты ныхмӕ объект, ома уый у энергион объект. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, сывзӕрын кӕны ахӕм фарста, ӕмӕ уый цавӕр адӕм уыдысты, ахӕм объекттӕ чи кодта, уый. Царциаты таурӕгъты ис иу эпизод. Уым йӕ сӕйраг хъайтар чи у, Цардзой кӕнӕ Царци, уый тох кӕны еугуыппартимӕ ӕмӕ донбеттыртимӕ. Чи сты, уый фӕстӕдӕр бамбарын кӕндзынӕн. Ӕмӕ уыдоны къухӕй мард ӕрцыди. Цардзойӕн та уыди ӕмкъай Бонвӕрнон. Ӕмӕ Бонвӕрнон, куыд зӕгъы эпизод, афтӕмӕй цилхъ райста ӕмӕ Цардзойы бавӕрдта запазы, мӕн алыварс хох самадта. Уый та у технологи, кӕцы сывзӕрын кӕны зилгӕ дымгӕ. Зилгӕ дымгӕ хонынц ма торнадо, кӕцы йӕ бон у зӕхх иу ранӕй иннӕ ранмӕ рахӕсса. Сириус ӕви у бонвӕрнон. Бонвӕрнон бавӕрдта йе мкъай Царзойы, кӕннод Царци. Куыд ӕй ӕмбарӕм, афтӕмӕй уый историон адӕймаг нӕу, фӕлӕ уымӕй кӕй бавӕрдта, уый нысан кӕны, цы ӕвзы идеологи чи у. Уый ӕвӕрд ӕрцыди ам. Ӕмӕ консерваци скодтой ӕвзы идеологи. Ома царци, уый адӕймаг нӕу, уый у идеологи. Уый тыххӕй мӕ сӕ бахъуыди уырдыгӕй алырдӕм цӕуын. Ӕр Царцатӕ чи сты, уыдон сӕ объекттӕ куы баныгӕдтой, кӕнӕ зӕххӕй сӕ куы бамбӕрстой, афтӕ ӕвӕццӕгӕн растдӕр уыдзӕни. Ӕмӕ сӕ цӕмӕ бамбӕрстой, уый кой дӕр скӕнын хъӕуы. Уый тыххӕй ма скӕсӕнырдыгӕй цӕуын райдыдтой миграцитӕ, канд ӕрмӕстдӕр скӕсӕнырдыгӕй нӕ, фӕлӕ цӕгатырдыгӕй дӕр. Цӕгатӕй ӕрцыдысты настратикон ӕрвадӕлон къордтӕ, скӕсӕнырдыгӕй та сино-кавказаг ӕвзӕгты къордтӕ. Царциаты дзуарылӕгтӕ, уыдон уый фӕстӕ дыууӕ къорды фесты. Ома сӕвзӕрди се хсӕн дыууӕ проекты. Иу проект дзы иу ахуыргонд уыди, йӕ мыггаг Брозиус, зӕгъгӕ. Уый йӕ ахаста уыцы проект куыд коммунистон проект. Ну, уый афтӕ схуыдта. Фӕлӕ цӕй мидӕг уыди йӕ мидис? Йӕ мидис уыди уый мидӕг, цы уым адӕм кӕрӕдзи кӕрӕдзи бартӕ нӕ хӕлдтой. Ома уыдысты ӕмбарджын. Стӕй ӕмбарджын уыдысты куыд лӕгтӕ ӕмӕ сылгоймӕгтӕ, афтӕ алцыдӕр сӕм уыди ӕмбарджын. Ӕмӕ иннӕ проект та ӕз ӕй схуыдтон проект «Храм». Ома иу ран-иу сывзӕрын кодтой, сывзӕрди-иу, зӕгъӕм, кувгӕ-иу кӕм кодтой, ахӕм бӕстыхай, уый алыварс-иу стӕй сывзӕрди город, город та-иу сси ӕппынфӕстаг куыд паддзахад, афтӕ. 10 000 азы фӕстӕ иу хай дзы азыди Чысыл Азийы ныгуылӕнырдӕм. Ӕмӕ иу ран ӕрбынат кодтой. Ӕмӕ уым сывзӕрди, уый дӕр ӕрӕджы кӕй ссардтой, ахӕм фыццаг мегаполис. Уый тыххӕй ма уӕды заманы ахӕм горӕт саразын, уый диссаг уыди, кӕцы ӕртӕккӕ хуыйны Чатал-Гююк. Куыд рабӕрӕг кодтой археологтӕ, афтӕ сылгоймаг ӕмӕ лӕгӕн уыдысты ӕмхуызон бартӕ. Уый та сывзӕрын кӕны фарста, ӕмӕ уӕд ахӕм дынджыр горӕты, кӕцыйы 10 000 онг царди, уӕд куыд, куыд къухдариуӕг кодтой. Ӕмӕ иууылдӕр ӕрцыдысты уыцы хатдзӕгмӕ, цы къухдариуӕг та кодтой хистӕргай. Махмӕ уый цы бар дары? Хорз ӕр, зӕгъӕм, ӕркӕсӕм нын не гъдӕуттӕм. Махмӕ хистӕр у кадджын. Махмӕ сылгоймагӕн и тынг бӕрзонд бынат нӕ социалон структурӕйы. Махмӕ нӕй ӕлдӕрттӕ, мӕнӕм никуыдӕр уыди. Незаманты арӕзт сахар Чаталгуюк 1958 азы ссардта бритайнаг археолог Джеймс Мелард. Чаталгуюк нымад ӕрцыд индоевропӕйаг адӕмты ӕппӕты рагондӕр центртӕй иуыл. Ацы горӕтӕн йӕ конд нӕу ӕппындӕр ницавӕр ӕндӕр горӕты хуызӕн, нӕдӕр рагонты хсӕн, нӕдӕр нырыкконты. Нӕй дзы уынгтӕ, хӕдзӕрттӕ сты кӕрӕдзиуыл ныхӕстау. Се хсӕн ӕрмӕст ранӕй-рӕтты уыдис уӕгъд бынӕттӕ. Хӕдзӕрттӕн нӕ уыд дуӕрттӕ, мидӕмӕ ныххизӕн уыдис ӕрмӕст цары цы гом ныххизӕн уыд, ууылты. Мидӕмӕ хизынӕн дардтой уӕлхӕдзарыл иу асин, ӕддӕмӕ схизынӕн та мидӕгӕй уыд ӕндӕр асин. Ууылты ӕддӕмӕ цыди къонайы арты фӕздӕг дӕр. Горӕты цардис фондзӕй 10 000 онг цӕрджытӕ, уыимӕ адӕмӕн се ппӕт змӕлд цыди сӕ уӕлхӕдзӕрттыл. Есть интересное такое описание в Нартиаде «Дом Шердона». Правда? Ну, дикость какая-то непонятная, да? Что-то там через крышу надо в него залазить, там какие-то сидят голые женщины на коровьих этих головах. Да, и бог знает чего. Так есть же к этому рассказу иллюстрация. Чатал Хуюк. А, да. Вот он. Возьмите эту реконструкцию и положите рядом текст Нартиады. И увидите, что это просто текст, описывающий вот это святилище, вот этот храм. Возникает вопрос, когда записали этот сюжет? Правильно, в XIX веке. У, надо полагать, не совсем образованного, не отшлифованного диссертациями старика Осетина. Так? Традиционного. Ну как мог он знать про Чатал-Хуюк? Его раскопали в конце 50-х годов 20 века. Фӕзынди ахӕм лидер Кавказ, Царциаты хсӕн, кӕцыйӕн таурӕгътӕм гӕсгӕ уыдис тӕсфырты, ӕмӕ уый сӕ алырдӕм ӕрвыста. Рухс тауыны хъуыддаг уыди, хъӕддаг знӕмттӕ чи уыдысты, уыдон ӕхсӕн. Алырдӕм куы ацыдысты Египетӕй едӕй, уӕд мах уынӕм цы 5-6 000 азы размӕ. Зӕгъӕм, Египет ӕмӕ Шумерийы райдыдтой аразын зиккураттӕ, пирамидӕтӕ. Ӕмӕ кӕд ныры онг сӕ нымадтой, цы мӕнӕ Египеты ома уый фараонӕн ед скодтой цыртдзӕвӕн, зӕгъгӕ, уӕд уый бынтон афтӕ нӕу. Цы у пирамидӕ? Пирамидӕ у ретранслятор энергии. Это зӕлы ретранслятор. Ӕрдӕлмен чи у, кӕцы кӕцытӕ парахат сты газ дунейыл, куыд пирамидӕтӕ, афтӕ, уыдон та сты, чи исы, уыцы звук. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ уый у уӕды заманы интернет. Хъуыддаг уый мидӕгимӕ куы апарахат сты, Царциатӕ сӕ дзуары лӕгтӕ уӕд сӕ бастдзинад бахъуыди. Египеты территоримӕ фыццаг ӕрбацыдысты мӕнӕ Египеты пантеоны цы хуыцӕуттӕ Гор, Изидӕтӕ йедтӕ нӕ. Ӕз уыцы хӕцӕгмӕ ӕрцыдтӕн, цы уыдон мысгӕ адӕм нӕ уыдысты, афтӕ йӕ зӕгъӕм, нӕ, фӕлӕ реалон адӕм уыдысты. Ӕмӕ уыдысты та мӕнӕ ацы дзуарлӕгтӕй, къордӕй, кӕцы хастой уыцы информаци. Ӕмӕ бынӕттон цӕрджытӕн нӕ, уыдон сӕ диссӕгтӕ куы райдыдтой ӕвдисын, уӕд сӕ хуыцӕуттыл сӕ банымадтой. Дзуары лӕгтӕ иу баххуырстой фосдарӕг адӕмӕй хъахъхъӕнджыты. Мӕ уыцы хъахъхъӕнджыты хсӕнӕй иу рауади паддзӕхтӕ. Фӕлӕ уыцы паддзӕхтӕ чи сты, уыдон уыдысты дзуары лӕгты дӕлбар. Мэр Египеты дӕр афтӕ рауади, цы дзуары лӕгтӕ чи сты, Уыдон сӕ дӕлбар дардтой фараонты. Пирамидӕты хуылфы иу фараон дӕр нӕ бавӕрдтой, йӕ фарсмӕ не вӕрдтой. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, цымыдисагдӕр уыдзӕни нӕхи Кавказмӕ рахизын, ам бакӕсын, ам цы фӕд ныууагътой, уый. Ардӕм цы фӕндӕгтыл ӕрбацыдысты, мӕнмӕ гӕсгӕ уыдон цыдысты дыууӕ къордӕй. Иутӕ дзы ацыдысты комкоммӕ Астӕуккаг Кавказмӕ, иннӕтӕ та гӕнӕнимӕ Сау денджызы былтыл. Бахӕццӕ сты Цӕгат Кавказӕн йӕ ныгуылӕн фарсмӕ, уырдыгӕй та ноджы иу хаймӕ ахӕццӕ и ӕртӕккӕ Хъырым кӕм и, уый. Хонцӕй Кемиобинская археологическая культура, ахӕм нысан сын уыди. А уыцы индоевропейаг адӕмтӕн скодтой ног идеологи. Матриархат райдта ивын патриархатӕй. Ӕмӕ сӕ рагон адӕмы цӕстӕнгасмӕ гӕсгӕ уӕларв уый уыди лӕгты епархи, афтӕ йӕ зӕгъӕм, загъта сылгоймӕгты. Ома арв баст уыди нӕлимӕ, зӕхх сылимӕ. Сыл, нӕл, уыдон сты Царциаты взагыл. Ар кӕнод ал, уый дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ у этты взагыл, Царциаты. Ал кӕнод ар, значит ариан. Ар суффикс анимӕ. Кӕнод ал, ан, алантӕ. Ӕмбарыс ӕй, нӕ? Гъер уыцы идеологи чи у, нӕ? Уый ариӕгтӕ, кӕннод алантӕ, уый иу, иу идеологион системӕ. Уырдыгӕй фӕзындысты. Стӕй уыцы идеологи чи у, нӕ? Уый рапарахат индоевропейаг знӕмттимӕ Цӕгат Кавказы дӕр. Уый тыххӕй Цӕгат Кавказы уыцы идеологион системӕ. Куыд мах ӕй зонӕм, куыд Нарты таурӕгътӕ. Цы дзы баззади Царциатӕй идеологион системӕ? Ирыстоны алы кӕмтты Царциаты уӕлмӕрдты номимӕ бастӕй ӕнусӕй-ӕнусмӕ баззадысты къӕйдурӕй конд ингӕнтӕ. Уыцы рагон ингӕнты разындысты ӕнӕхъӕн дунейыл хъуыстгонд бронзӕйы дуджы хӕзнатӕ. Зындгонд уӕрӕсейаг археолог Василий Городцов фыста: Кавказы хӕхты дард незаманты сыгъд ирд, хицӕнхуыз культурӕйы артдзӕст. Уымӕн йӕ цыртдзӕвӕныл банымайӕн ис Хъобаны ӕмӕ ӕндӕр рӕтты цы культурӕйы ӕвдисӕнтӕ ссардӕуыд, уыдон. Уыцы мбисонды аив бронзӕйы конд дзаумайы нымӕц ӕмӕ сӕ уникалон стиль уӕды онг ӕнӕфенгӕ сӕрмагонд ӕрмдзӕфимӕ стыр дисы бафтыдтой ӕнӕхъӕн археологон дунейы архайджыты. Ам ма нӕ бон бафтауын у уый, ӕмӕ Хъырымы зӕххыл дӕр кӕй ссарынц тлихъобайнаг культурӕйы халдих, се сфӕлдисӕг адӕмыл та нымад сты тавртӕ. Таврты та хонынц скифты ӕмӕ аланты фыдӕлтӕ. Хъобаны, Тлийы, Туалгомы, Къуымбылты ӕмӕ ӕндӕр рӕтты цы 45 миназон уӕлмӕрдтӕ ссардӕуыд, Уыдон дзурӕг уыдысты, уым чи ӕрцыд ныгӕд, уыцы рагон адӕм ацы зӕххыл кӕй ӕрцардысты сӕ ӕрдхӕрӕны бӕрзонд культурӕимӕ уыцы иу рӕстӕг, ома цӕттӕйӕ семӕ ӕрбахастой сӕ арф зонындзинӕдтӕ, сӕ идеологи, сӕ дунембарынад ӕмӕ сӕ пайда кодтой символты хуызы сӕ алӕмӕты уацмыстӕ фӕлдисгӕйӕ Тли-хъобайнаг культурӕйы номимӕ ӕнӕхъӕн дунейыл чи айхъуыст, уыдон. Уыцы адӕм ныууагътой фӕстагӕттӕн бронзӕйы конд дзаумӕттыл алӕмӕты нывтӕ, цӕмӕй сын сӕ тугхӕссӕг байзӕддӕгтӕ искӕд бон базоной сӕ ӕрмдзӕф ӕмӕ раиртасой сӕ ныстуантӕ. Царциатӕ радтой уыцы зонӕндзинӕдтӕ, диссӕгтӕ, ӕуиуди сӕ, сӕ цивилизацийы мидис уыди, ӕуи нӕлты идеологи чи у, кӕннод та Нарты идеологи, афтӕ йӕ схонӕм, уый нӕм ӕрбацыди ӕвзагимӕ. Мах раздӕр дзырдтам ӕндӕр ӕвзагыл, Царциаты ӕвзагыл дзырдтам мах. Ӕмӕ кӕмдӕр Гъер афтӕ зӕгъӕн нӕй, мӕнӕ иу бор райстам ӕмӕ эдмӕ рахызтыстӕм, ирон ӕвзаг кӕй хонӕм, уымӕн. Нӕй, уый сабыргай зди. Бирӕтӕ ӕмбарынц цивилизаци куыд архитектурон диссӕгтӕ. Цӕмӕдӕр ассоциаци сӕ бӕтты ӕрмӕстдӕр архитектурон объектимӕ нӕй. Фыццагдӕр цивилизаци баст у зондахастимӕ. Ӕмӕ зондахаст куы нӕ уа, уыцы зонындзинӕдтӕ куы нӕ уа, ды нӕдӕр Гёбекли Тепе скӕндзынӕ, нӕдӕр Мачу-Пикчу нӕ сараздзынӕ. Царциаты идеологи махмӕ баззади нӕ зондахасты, нӕ материалон культурӕйы, ӕрзӕгъӕм, символтӕ, орнамент, мӕнӕ фынгы сконд, зӕгъӕм, нӕ чъиритӕ, цӕмӕ стыртӕ, цӕмӕ сӕ лыг кӕнӕм аст хайыл, ӕртӕ-ӕртӕ схоны цы сты, ма афтӕ дарддӕр. Ома, кӕд мах цыдӕр ахӕм егъауедтӕ нӕ арӕзтам, архитектурон ансамбльтӕ ма это уыдонмӕ гӕсгӕ, ома, кӕд нӕм пирамидӕ нӕй, иу нӕм нӕй, уӕд уый нӕ нысан кӕны, цы нӕм Царциатӕй ницы баззади. Не гъдау иуылдӕр афтӕ зӕгъынимӕ уырдыгӕй цӕуы, уыцы дард замантӕй нӕм цӕуы. Хуыцауӕй нӕ рагон фыдӕлтӕн лӕвӕрд фӕдзӕхстытӕ цӕмӕй ма ферох уой, уый тыххӕй дунейы алы кӕрӕтты зӕрдыл дарынӕн лӕууынц зӕххы уӕлцъарыл дӕр ӕмӕ зӕххы бын ныгӕдӕй дӕр нӕ фыдӕлты къухӕй конд ӕмбисонды хӕзнатӕ. Цӕмӕй уыдон искӕд бон ӕрымысын кӕной ирон лӕгӕн йӕ фыдӕлты ивгъуыд дугы кад, намыс ӕмӕ ӕгъдау, ӕмӕ йӕ сразӕнгард кӕной рохуаты цадӕй сисын фыдӕлтыг хотыхтӕ, сӕ монон культурӕ, сӕ дунембарынады зонындзинӕдтӕ ӕмӕ уыдонимӕ сӕрбӕрзондӕй, сыгъдӕг зӕрдӕимӕ атындзой фидӕны фӕрнӕйдзаг бӕрзӕндтӕм. Нӕ рагон фыдӕлты нымӕц кӕддӕр дӕсгай милуантӕ уыдис, фӕлӕ сӕ номыл цы бындар баззад ирон адӕм, уыдон аирвӕзтысты ӕрмӕст Кавказы хӕхты руаджы ӕмӕ уым бахъахъхъӕдтой сӕ культурӕ, се взаг, миназон кувӕндӕттӕ, незаманты арӕзт фидӕрттӕ, галуантӕ, мӕсгуытӕ. Уымӕй диссагдӕр та цӕстӕй фенӕн кӕмӕн нӕй, фӕлӕ алы ирон зӕрдӕ дӕр фидар тӕгтӕй кӕуыл баст у, уыцы ӕрвон, ӕвидигӕ фарн. Ӕмӕ та фидӕны дӕр хъуамӕ ардыгӕй, нӕ табуйаг Ирыстоны хӕхбӕстӕй, райрӕза ирон адӕмы историйы ног, фидауцджын, кадджын ӕмӕ фӕрнӕйдзаг уылӕн.